Anom in a. Vaipo chun kiphat lam lam hin chai jing le athua thupi ding ahin. Akiphat lam in phat ana hoi in. I taokhom nau hin nangho jong nachim ji pouvin, angai ho jong akichim pon. Ahilai muna dingdoh sunsun jong hi imuhsan jina. Ei hile mi hile nom ji val. Hiti hijeh chun insung langa hui tou a ingai didi kho noma nom ahin. Na lasa ho na o jong hu koi ham ta window langa hung kilhai a hung kive ji. Lasa ho jong na o kikhel cheh cheh jing a nom a nom jing ahi. Atang chu phat chi lam kihelou e pu thusei chu kangai nom in. Ahung tou le kakin mang ding chan hin sei nalai le katin. I tou nau chu neo khat vat jap ding ahitan. Hichong chu Pathen phasah la lum that that hung tou kit nau ten phalbi la dap ding mong ahin na. Nipi la sa ding mong ahin. Hichong chu jou lou hel ahin, asat la sa tou ding, adap la dap ma tou ding ti chu kigel lhah ngai hichu. Kiphat lam la kilal jin. Vaipun sei ding chang an sei in. Laimuna ministry chungchang le ijakai Pathen phatna ipui dan ho. Alhingset tan sei be ding aumpon. Chate ho dinga jong tuchan itao bang uva chu. Keini ahung lhun kim tokah uva kalung hon gim ji ahin na. Sei thei lou, abang abai a hung lhung ding, abon uva sil thei sil ding, asam tan thei tan ding, atin tan thei tan ding, sehcha paicha toh kitho jia kitan ji. Kalunghang jin an kute koma, iti navah ji mong mong uva, itahen navah ji ham katin kalung ahang ji. Atibukim lou van kive kol jou lou chu, tibukim lou vet kol chu hah mong mong ahin. Sei lou a het ding ahi jengin. Ahung dammo khu hah dehset ahi, ahung dammo uva. Jingkah lha toh kai in khel vang khu sei ding bihel ahitai. Hichu khu sei tam lou ding, isil jong khu khoh ding apon na. Toh kai in chen lou na jol la hung nena isuhna khat in chen kei khu mipi lhing hita ding. Cha khu ni thum chang an na lou a im ni jong um ji ahi. Hijongle chu ho jouse chu Pathen eingansena thanom tah kipah tah a eibolsah thei ji chu Pathen ahi. Pathen ithangvah uvin. Thudang tampi sei ding um deh pon. Tuni hin taona point le, chule inam sung u, insung u hi igel teng le lungthim kicholna hi aumpon. Tulai deh deh hi ipi ham. Pathen thu dih ahat chan le asat chan hin Satan natohna jong ahat in. Nute pate kimkhat hi houbunga jong conduct jong pu talou, amin jong kiminphah talou, imacha jong kijang talou a, aum vanga chu chidon atilou vanga chu adon talou uva. Lungthim na tam lou tabang banga kijanga, ita kihotna umpa chu. Ale Pathen dihtah hou ihiu le iti dan a, houbung khat, kho khat na chu ta chu kihot thei ham ti pa hi. Mi tampi kipal ding dinmun in amin chu ho bang hi katilkhou khou na honin kalal honin. Langkhat na hin, Pathen in eihoupi nau aguilhunna hi, nahet nom soh kei diuvin. Hilang pa sang chun phattheina pa neo khat hin sei inge kating. Tu hapta chun, kho khat na hin, isopiu khat hin. Tukum hi Pathen thupeh dungjuiya kani lei kabol lou ding ahi ati. Nabol lou ahile nachate fee kivet in lang kum lhunga ipi naneh dem kivet in tia hi kive lhau ti chu um chu lana. Akinah loi loi lou vang chu nan ve nange, nan ve nange kiti to khat um ve to. Hiche chu lunggel nei puma hi amaho hi um ahi tauvin. Khosunga chu ama bouseh chu toh haosate bou chu kani lei bol lou. Adang sese nabol ahi. Ahile chea hin chang lei jong chu abol soh kei nauvin. Ama chang hi tin khat, tin ni, tin khat la keh tu soh kei uvin. Ahile che inaopau hin tin keh sanga themcha khat tam ti chu, tin keh ti taute na asei, themcha khat tam ite, adih themcha khat tam tiu te. Tin keh sanga khu sang jep ahi ti chu. Hiche chu atu ahile, tin 100 le tin 80 le tin 5 vohdoh. Achang voh a chu kaga che u ahi, eiho GMFDI te chang voh a jao u ahi. Mangcha ho loi in. Chang chu ta hi ijep mai le alung ji e tiu chu aga chu. Tin keh kitu a, tin 100 le tin 80 le tin 5. Achu hoitan kiti le 90 hi de tiu ahi. Amo thun thun u ahitai bor a le le na bil a kan u. Ahi ding dol a kiti le 90 hi de ti mangcha chun na. Hiche chu ken ja ong kaja kha lou e. Eiho gam a na tin keh sanga tam kitu a na ja kham hi pu. Kaja kha lou. Tin 100 ho jong chu thu khat hita na. 190 kiti chu tin keh a, Ahi chu chu akipe lou le, adem ho kiseisah kit le Koupru pan ape ahi ti kit uvin tin. Changsempa hingjing Pathen in ape ahi cha i sopipa. Aloupi dan chu Pathen kan thangvah in na. Alou neipa ka mitlhi adoh lou ve, mangcha toh ka kihou ve, mangchan. Ka di kati le mi lou a chang tam lah jeh a ka di jong chu ahi thei jeng. I lou ve, mi chang den atam jeh a ka kang chu i thei behseh lou khat um kit. Hijongle Pathen ka thangvah chu. Pathen loupina chule. I chate ho service dinga taona hung mang hi tuchung gal a chun mi 200 alhing deh chan e. Hichea hin 80 val in lolhinna nei. Akidang behseh in Pathen in phatthei iboh nau ta, vannoi miten jong ahet u ta chu. Tuchunga i pa setnau jong chu, phailanga kona eng set jeh a report nasan abol u ta. Tahai phailanga min um ho, address um ho, ihung sohdoh lou jong um. Na thu thisa ho jong ka phohdoh ding. Na. Service a amin anam a, a cancel ho jong hung doh ding ti lah hung chu, kum 10 masanga service ana bol dinga amin ana pe ho, amin hung doh jong um e. Hoi Pu Mangcha holoi jong ahiuvin. Lou asan asan lou thupi talou. Ahung doh phot phot chu aphai. Sang hi jong la kho hi. Pathen thutep guilhun pa chu ka kipah e. Chukit le, kipa da lunghan dam ka he hin. Hospital a. Tun jong kei ka nu langa tou ji hin ama hi, tun oxygen akhai uvin, JNK la hon amin. Ka naopa, isa kampipa hon ka upa hospital aum uvin, ka gavil hon le. Nute phabep hi lupna chung khat a na tou khom uvin, imu phat na chun ikou uvin. Ipi ham kati le, taona imanpi uvin atin. Ina tiva na thom thom a chu glucose kikhai nei vam kati le, khoi ni dia u ahi atin. Ahile, kana le ana kon ho mo, kati le kei jong hi. Ahi chu ana seisa ahi jeh a chu ka lung a um kei hi chu. Chulanga nu kha a, Kaoleng pa imat uva chu ana sei hi chu. Hilai a kani lei thu isei a, khamthei thu isei le, ikimuda uvin, ipuna uvin, ikivetda to uvin. Keiman hin bol nange thil kidang, khui jong kajang jiuvin, gol le dai jong kajang uvin, alei jong chu seidoh lou ding tive kaloi ten le tuna kaseidoh de. Oi Pu John, oi Pu John, naseidoh lou lai de tin jong hin seidoh tang kan jot pa pha chu. Ahi chu chun henge kakun uve atiuvin. Ahile ipi ti nei vam kati le. Kani hi, hilai hin khat aken lang peh khun khat aken, iti khun aken. Kum dang ahi ta chu keh lou ahi ta chu. Vel thum tung kah jong chu nupi, jan lhat jong nupi khat in, vel li atheu ahi tan, avel li na chun jan khat khat akeh e ti chu amaho. Ahile, achi khui na de hong chu lai ti hin iti khun akeh in, achi chu aham bat na chu chiu le. Khui khat hung leng in ta khu aga bol u ahile, cha chu khui tampi tah hung uvin. Mi li ahiuvin, alom alom a chu ta chu atom uva. Khat nu hi athi tai ta an dalhah dan u chu. Khat ahive, athi tai ti nu chu in ana lhung masa pen dan. Kom langa hi tai kikili ana thu la chu na. Tai kikimai ana tapui ati chu. Hita chu ape a in hung lhai lhung ta. Thum ho jong chu athi ahin ta ta chu khohe um talou in hung lhung u na. Hichea apat masat pen nu chun jan a chun pasal alen alen khat hi buh koma dingin khui ho chu asol in gabol tang, gabol tang atin, keiho koma chun khui ho chu asol e. Hiche chu kageldoh chan hichu hichea ana sei jeh a chu na. Hiche sei kit le ahilou lang khun in le ro api kit uvin tin. Ana sei masat jeh uva chu. Hiche chu Pathen in alung alhai louva, Pathen in na atoh ding teng le, vantil ho le naho seh seh najah u ahipoi. Ganhing jong, thoukang jong, khaokhu jong, jucha jong, jong jong, sagol jong, sakhi jong, khui jong, abona, nalou suse dinga chu gamsa jah ding. Nang suse ding, nang pat dinga ganhing jong, hiche abona chu ama thilsem ahi jeh a chu, alung alhai lou teng le aman ajang thei e ati chu. Ajou le, ape jou phat in, khui in apeng chu akipah te, ahilou le nile ro api kit hih uvin lang. Pathen in achate angailut teng le, chikim ajah a ajep thei hi chu. Ahoupi thei hi chu. Pakai ngailutna hi chu chi o chu. Hospital a um hon jong Pakai ngailutna o ahi tiu chu. Nung bol taponge, nung kon taponge, ojapi, ojapu tiu chu. Khat nu didi chun hetna sang Amasa, melei a kakile ma, gu a kakun ahi. Katepu le kajipan jong, hepoi a gu a kun kahi. Tun vang kun jong kun tapong katin, kadam sungin bol jong bol tapong e, ti ve, Pathen thangvah um hen lang. Janhi chu kagavet hon le amaho chu ana dam uvin ana potdoh tauve. Amin u aning ka hung kilah lou jeh a chu kataopi kit hitin kavil kit tata, kagalut hon le ana um tapouvin. Pathen in damna ape tauvin, Pathen kathangvah in. Amaho koma chu mipi hetna kahin phon ding, numo nasah uvem kati le, heu lam hin phung loi loi in kangah la le ati. Ahijeh chu kahin phon e, amaho jong lunghang pouvin. Kahin permission kahin kilah a kahin phon ahin. Adem hon ulta pulta an dem u jong le amaho kihou tauvin tin. Pathen loupina pa imu pau chu kahin sei. Chule, Jaleilhou mama ho phabep in. Ipi mong mong a, ipi mong mong iti natao uva, ja hi kathe keh jou lou tam. Hiche beh chu kakibol uva, relief camp a kium, kabat katham kakisah doh, inchen kakisem lou le, i kati diu ham ati. Ahile khatpa chu aboi tan, jani chu gamlang a dal a, Jalei a kona chu, gammang lah lang bou kajut nom e, mi nei kou ve ati chu. Mit tao hen hun tuna hung ham hung lou ham kahepoi. Taona nahung ding Pathen koma nakilhan thengsahna, nadam angai katipeh honin. Gamlah langa dal ahitai, Jalei alho ana. Achu amat uva ahin polut u. Khatpa jong chu limsen gei ahivanga kaboi tai ti. Tu hapta sung mong mong a chu gamlah lang dal ngan chang, aboi ngan chang. Jalei a kon ngan chang, Jalei lho ngan chang ahiuvin. Hiche chu seitam umlouva, ikimuda jeh u hilou, Pathen adeipoi ti chu phatchetna ahi chu. Hia chu kagel in tuni hin, thupi adang lut dang katin pung ni ahung hitan, hiche laiya kapona pen chu ipi ham tile. Tua hi Pathen in ikou lonau hi inam u hi adamlou jeh ahija, hiche chu koi ngoh diu ham kati. Gel ute. Lhani langa che tan, kakho ho khat ahungin nupi khat. Khamthei abol le sum abat jeh a in jong kichai ahitan, in asah thah ding building min akilah ahitan. Ahung kit in lang ahin, Pathen lhacha ten khat na lhungin, apho ham apho lou ham chu kahepon. Lamka lang hi khamthei, chapang khamthei ne ho chu ahung uvin, keiho lang Kangpokpi lang ho. Boi ipi nang bol ham kati le, khulanga aman akha in langa aman alhom jeh a kahung u ahi atiuvin. Ahile chea chun kahoupi honin, counseling jong kabol honin chapang pa chu. Hichea chun, ipi jeh a hita chu hung a ipi hung sei ham itile, ama chu khamthei langa agent a hung pang ahitan, tumalam chun news a kavet le amanu chu ahung kiman tan. Akimatna ding vang katao pon, Pathen, kaneo laiya pat a hitabang business ana bol a. Tuni chana ngalou a, ama khokona ne jong kamat jong um tan. Mi ijat thi ta, hiche nupi chu khanglou lai ham kati. Aji sepai hi chu. Ajipan government in lopi aman, hiche lou chang khamthei tah a boipi a agent lentah a pat a, hiche sum le pai building sofa chunga tou a anui thei chu. O Pakai, ipi lhagao ham, nalhachanu hi ka ine ta kataopi. Khatvei lang pen jong tukum bul lang kathusei nan chea kasei. Hilai nalhai lele jin, hilai an ve jin, ati ji kati chu hi chu. Kangailut tah kanute dol khat chu ahivanga chun akiman tan tu hin. Janhi chun athu ahin sei u chun kapuna lheh jengin. Ahile tuna koi ngoh diu ham, amatia khamthei a kivei ho, khamthei joh ho, ju joh ho, sepai ji jong mahiuvin a atamjo, Activa a ju pu a lhai ju supply atamjo hi. Na canteen card in pen ne kajah ding ahi tiu chu. Mi khat kajahsah le amang tai ta jouse ma tahsem kahet lou. Kamansah tai tin, khatnun kadal thei tin, adal thah nu jong mang ta, amang masa nu jong mang. Hita chu cheng khat jong la louva, athum thum phat na chu, amo masang ta kapeh le, kakinah lou ve. Peh lou di dan chu. Aman chu kakipah da ve amang tan. Hita hi ju hi ijoh uva, nang jipa kahna chu nalah a loinu jipa nadon hi chu. Ahile koi ham itile, amaho chu houbunga, hopsua maicham pihat ho. Ju joh uvin tin, Sunday ni le maicham hin pi tave to. Kani katan, janhi hospital a chu kalungchang ping ati chu la. Hospital a chi loi ho kagavet peh na chu. Pasal ni kahet hon na chu tunia hung dong lou kahe hih uvin kami het chu. Athil chu hin pon nang fat nati le, asum kapeh le fat ahile kichai chu. Molnom a pat a nahung ding hin put a. KG 2 man nan po le pha ta chu adang ngai lou pi chu kitiu chu. An pu ding nu chu numei, ala go teni chu pasal. Request tabang a kanei nom chu ipi ham tile, insung le houbung adam lou jeh a chu tuna Pathen in eikou hi chu. Ipi dia igaljam uva ikisuhthei chu uva, ipi dia chu ilungdon kei uva, mi ingoh uva, nam nam iti uva ikap uva, anam ngailu dan dan a chu imu uva, ipi dinga ikap, nam ingailu nu le, insung le khosung chu kisem phat diu chu la. Ipi chu ikapi uva ti dem kalungdong chu la. Hoilang khat na chu koi chunga chu lung u han a, ichuti lung han u ham. Inchen u chu min ahung suhboi hilou pi chu me. Min ahung suhset hilou pi chu me. Eima ho hiu chu me. Nute chu jouse sen jong. Tuhin, o, mai lentah khat kine nang kisam hen lang, o Pathen. Bazar lang a che tau. New Bazar, Old Bazar, sakhao khat kipo uvin tin. Jan nang nupi ni ana toh khat nu chu kahet chu. Chapang ho khamthei cha ho, lai na bol uva. Ti uvin tin, pi chat chat ve ta sakhao la ro uvin tin. Lamlen pang nung, parking pang nung hon to uvin tin, ichau khangdong ho khu pi ve ta. Number 4 ne pa kampi a, athi ding phat na, hung in hung ta kapui a, hoilai lam ta kache hon le Old Bazar la. Police nu nge, police nu nge jam u te ti uva. Ipi lou. In pang khat na kakisel a, ama kachohsah la pi chat nu. Kapohnat ji chu, ajeh chu nochi ho hita ta, khamthei ne ho hita ta, ati bukim na bona iboipi ji uva chu kihe hi chu. Alou lou jong iho, ajoh jong iho, aneh jong iho, achu chu Meitei ho chunga ilung u hang chu. Igalmi te ti uva. Pathen in igal u ding a igonpeh u bou chu. Amaho 100 ikap lia nang napengthah lou le pia pang dam. Hoilai hi mi nam ngailut nau kati chu o. Mi aja aja i katha chu nam ngailu kihilou pi chu. Idam diu, ibit diu, hung hi ngai um diu chu nam ngailu ni chu me. Ibon mai ke Christian ihilou ham i nam pumpi uva. Tuna koimo a poi jong houbung sunga overdose a addict ngailou le OD a thi ho navui u phat le lhacha hon gel uvin kati chu. Vangam lut teitei dinga phui nasap ma, ama a dan dungjui a navui a, nalungthim chun Pathen chu dong tang o, jan nia navui pa, khatvei nia navui pa chu. OD a thi chu khamthei a thi u chu. Koimo pohna hi o, Pakai, adam lai in kana huhdoh man tapon. Tuni hin kiphalam tah in kan sol te, Pakai ti tang un. Ipi dia najou jou nasei uva. Ama hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min in kahin vui tai. Nakom lhung teitei dingin. Iti chu lhun tadong mi thi ta chu. I Pathen hou hi kikhol phau te, adang sei pou te. Kidem dem jong angai poi e. Itohna mun chen a tah tan tong u te kati chu. Tahbeh in tong u te. Alei jong lho dau tin, ipi dinga khamthei najo. Chinkholam khu, tibukim lou, asin khu kangaisang na chu. Kathi ma khu khamthei jo hon pho khu kama e. Ipi dinga ta chu nati ong. Jo hi tang sopi, jo hi ong la chun thi hi ve ta chun. Hi leiset a building song sagi nasa a, damun nache ding chu, akinop lou jeh a hung kihang hi bou chu. Adang jeh hilou pi chu me. Adang jeh hilou pi chu. Ipi khat mipi in ta kihang jong hilou pi. Akigenthei jeh a kihang jong hilou pi. Nakimuda jong hilou pi. Christian tahsan khat ihiuva, ival behseh phat uva, hepan tuna inam u hi eikou hi chu la. Eikou nau point a chun, hung in kihouto tin, tao tin, tongkhom tao te kiti hi chu me. Ahile, chuchu inop talou chu ipi jeh tile, tai a first ding pa i second sah u ta chu. Keiman jong houbung kanei ve, houin a jong katao na ve, houin um nai. Houin kidem hilou, na houbung kidem hilou, kiloikhomna kitaitom hilou. I houbung chia mi ho chu pengthah sah leu hen tuna kouna ngailou pi chu. Juju nu jong hole nati lou u. Number 4 ju nu jong hole nati lou u. Anepa jong hole nati lou u. Kachim ta chu. Keini tia nahon lo nipi uva nisih le keini naho huhdoh dinga nipansah u ham kati. I diu diu chu het u ngai chu la nale. Anam sepai hon jong het ngai chu la. Nam sepai ho di din, be di chem ho ato hin pe le, namui kikhel hut hut di chu. Amo man na khu khuleng lung lhut kit u. Koi jong iti a pho mong mong diu. Ameithal ho kikicha ja kithip thu ja dung be vai be lha di lung ja. Pathen amaho jong concession ape dih lou ding chu. Amaho jong chu nam hi chu me, cha hi chu me. I hetthei uva, i boncha kei uva school kai jong, nam sepai jong, lou lou in um jong. Hiche damna dinga tuna koi kingoh ngoh uva i kidem dem ham kati chu. Tuna video sem ho khun, lhagao ijat imat tauva hin post ji tang un o. Janin judon pa pengthah tan, temten kaboipi uvin, hallelujah hin ti tang. Khut kibeng ding chu me, amen ti kitao ding ta chu me. Tunin KBC langa, hiche khamthei joh nupi thum hi akimandoh in, tuna pat a angah diu ahitai tin hin sei tang o, hallelujah kiti ding chu me. Ahipoi la GMFD a hung kai ho chu naboipi uva, nampi a dinga taona ho chu nachuti mah u ham. Ipi chu namah u ham kati chu mi tao uva. Ajuju ho la nama pouvin, alei ho la nama pouvin, lampi dunga nakikoi nakichop chop ho la hole nati pouvin. Ahilanga kihopi akichop akikoi dingin nivegun keuvin. I lunggel pau hi khel u ngai chu, i kisemthah u ngai chu. Ataova hung ho jong lungtho nei in hung itau, Pathen in amu chu. Kimitsah lou ding, kichihsah lou ding. Eiho jong thin in khui man diu. Athuphon natahsan chu champonga najah a, mi jouse toh kitomona nanei nading hilou pi chu. Pathen in nahoupi na thuphon Pakai o najah a pa chu, khuni chuna nanei a, tahsan kibena nanei a, lhagao lamkal sebena inei uva, ngailut punna inei diu chu. Amen. Kana sei chu la. Evangelist pu in kute tata, Baba in kute tata, kei in kute tata. Nangho chang jong a number one a nalung u nakhel diu chu. Hilanga hi tola natou diu, nangho, kei in kute sese, Evangelist pa in kute sese, Baba te in kute sese. I hetthei uva. Hilanga hi namuna, nangho hinkhoa kona miten, nacha nanaoteu Pathen ajang e ti amuna dinga pan nalah diu chu number one. Chule i nam chu insung cheh uva pan ilah diu chu. I lungtho puma itou le Pathen in adeilou pi chu. Tuna i nam uva koi kingoh to uva, koi ingoh u ham kapohnat chu. Akimkhat in alei lho uva, akimkhat in ihon uva, ahonna nei ho jong kithupi sah u chu. Kahet khel lou le mun ni um chu. Kalungthim na chu na, kei ka report dan a kati. An hon thei ho chu va, factory anei tan. Iti le ka copy kei jong kahon thei tadem ti pa. Hiche uva chu ahile nam chu dam hen lang, phatthei kichang hen lang, imel hoi nang, kidam hen lang, inam hi khangtou hen lang, Pathen in eilungset hen lang, Kuki len, Zalen gam ahilou le, eiho chu, hiche chu, hitin in bung lhahna cha chun, i kiu tol in kipeh gam tale tiu ja Pakai nom lou hi chu. Hin bu lhah da nai hen kati chu kei taona. He pu patient ma da ta din tin. Tuan bu lhah la aluchang a vah da ta me, kiang in kichi ta ponte. Aluchang langa ichi diu, ta lang u vang langa ta ho ke kara se su de. Koi vet nai thi ta du hamo. Hiche jeh a Pathen hi khongai bou chu, phatthei ni amsa ta bou chu me. Balap ta banga amsa ta bou. Hiche hung khih lhah lhah le, i nam hi pah banga lun di ta chu. Pakai hin avet le themcha khat avat nalai ta khongai hi chu. Ami aji jang kim ngap lou chu. Ipi dinga kau thu kasei le nama o. Nochijo chapang nu chun mi 50 kai ve kaloi ho keiho betsa ti chu. Ahile hichea chu kau sepa nochi khat aga choh cha, choh nu chu kau hita chu. Ahi chinu gacha jouse chu kau hi kit ta chu. Apun dan chu nahethei uva. Ahi chu kikauna kinil vai bang sena so. Keini hi acha ho min nasan hung kadoh hon a kahet ji hon chu. Kisei thei lou hi chu. Hia chu achate thengsat anu le apa kau jong um. Anu le apa thengsat achanu achapa kau jong um hita chu nahet uva. Hiche laitah chu chu iboinau chu. Kau apun dan chu kati. Nungah chapang khat hung. He pa ti chu evangelist pa koma. Kau kakisoh tan. Ka inkote vang, midang ho vang kabol ngam hih in, kanu hi bol dinga kakoi koi jing ahi ti chu. Kanu katha masat pen de. Atila kimu thei lou tuin thin le lung ho hi kamu thei in. Kakicontrol la la tile. Thisan ho hi iti tam tile, lih chu kalih pan tan, mi vang kathat pan nai hi e ti. Evangelist pun koi nangapchat pen em tile, kanu kangapcha pen e. Kanu kahung nat thim le kachai le de he ti. Ahi chu an su an athing hiu chu. Ama kau ahi phat na chan sung mite ni a pang ta chu. Nethei uva. Ahi chu mi in khat na mo a gapang di ta chu. Alhunna te chu athing na hi di chu. Ajipa chan mat di ta chu ta hi. Amani nupa chun alhunna te chan pe di ta chu. Naosen an pat tadam, atepi an pat tadam, atepu an pat tadam. Ahile la anung lang na gakhol u le, anumeinu te chu anu apa chu atheng hi kit chu. Ne thei va. Kau ho pun dan hiche chu, life a kamat hon kasei e, lunggel ahipoi e. Suhto jong ahipoi, tahtah pa kan sei. Akiso ding kona hung kiphon chu kasei. Ahile khat nu jong chu hung kisoh ta. Kahung dindoh ding, kei hi Lilin kahi ding sangtah a kan phah de. Hei, numeinu chu thim. Hilou chu o. Heu lam kalunghal chu ta hung kap in koi ta chu chu va. Kei jong kakap, ipi dia nalunghal ham kati le. Nangho tabang kahi lai chu kangai e. I nati tam tua. Kajipa Jiribam langa kani tha achi a. Achi doh a pat a, kadongmapa toh kaumkhom hon inte, kadongmapa dipa kachonset hon intin le. Ama toh kaumkhom, hapta ni ham khat kaumkhom hon ija. Tua kei kalunghal inte, kei nangho tabang kahi talou, ati. Kakap hon chu kei jong na kasah behseh hon. Cha thum anei. Ajipa hung lhun kah chu, ajipa hi sepsah ding, kau kisosah lou ding ta, kabuipi hon got le, kaliu hon dei ja chu hithei kit lou chu. Ahethem lou ding ajipa chu ulta pulta, keini chu ei ngoh di chu. Ne thei va, thudih kaseipi le ama chu nom lou di chu. Akhat, aboi ta ipi ti ham na symptom kati le. Mi ho li ding, thisan li ding, mi suboi ding, mi tha ding bouseh ilunga um in na. Akipah khat, akivet jong, akivel lel in. Alunghang khat imu jong le, akihatsah tave kitin. Kachate ho jong kavet a thin alung u kamu nehdoh ding bou kalunga um e. Hahsa tame, hahsa tame, iti kahuhdoh hon ding ama chu. Alhunna te jong atheng, amau jong atheng, ta ama theng talou chu. Hethei va thu kau fel dan, nalung u donga khat le ni nakinel nel u chu. Lungdon imu ta chu, kau pun dan jong chi chu ta chu. Ahile naote no chi jo chu. School kai talou. Kapate koma Lamka langa dukan kanga re, phone dukan a, pon dukan a katou dia kati uva, kakilep uva, kahung uva, kun jil a, pon khui jil a, hilanga khu min kakipeh jiuva, chomkhat khat kun ho kaga jil jiuva, nilhah timing eikipeh dungjuia chu kakijoh jiu ahi. Thinglhang langa nu le pa ten nachanu teu lekha simlou ho chu kun jil le khol jil in nang nomlou langa hin sol hih uvin kati chu, nam min a ngailut jal a kasei. Chapang nu chu mi 50 kahi uve ti chu, hiche chu rotation a kitol jiu. Tujan hi Venus Hotel a kei kalut ding ahin, pung 4 le kalut ding chua chu, pung kah khat sunga kei time sunga hung lut ding chu pasal chu sagi ahi. Chuphat na chu Nu Chinkholam koma neipui tauvin tia hilanga hung kahi, ahin puilut uva. Kaboipi uva, Doctor Hegin kakou uva, kajan uva. Hoitah tah interview kabol uva, kajan damsah uva. Counseling kabol uva, kapenthah sah uva, in langa kasol u tai. In namu dam talou pi chu me. Ipi ham ikisei sese uva ikidem lou. Ipi dinga chu kau boi a boi a. Ipi dinga mi dem boi a boi nalai ni mi toh diu atam e. I houbung cheh uva, houbung jong tipong kate, insung cheh u, ikisuhtum teng ule, i houbung u dam tave ta. Houbung adam teng le, i gam u dam ding ta chu. Adam ding adam masat lou jeh a i boi u. Nu le pa ten nachanu kijoh nahet chu, nachapa khamthei joh nahet chu la, aneh ihet u chu la, ipi dinga i im uva i kichat u. Oi pi, kanao tulai hi addict intin, boi val intin, seidoh hin lang agun hin taopi hon o. Naseidoh lou lite hetna damdam kati chu. Piang tang o, jep tang o, nacha hi chu le ipi dinga nu ten nachate nakichat u. Aji le jin, aji nei dalha tave ta. Hiche nakikap chan, naneh chan a thi ding nahi. Nathi ding ahitai boi, tonsot le tahsa. Angai ngai lou ama thu chu mai ti chun seipeh ta. Keini agu a eija jiu chu. Amaho hetlou ding, ahetlou uva chu taopi kit ding, kaga jol kit hon ding. Nilhah khat inaonu khat jong chu lhase kei ve ta chun. Nalhaset lou ding. Ka upa khamse tan hung hon in lang, hung houpi hon in nangni nadem dem jing hon e ati. Amin keini dem dem jing hon ama chu keini puiya hung chu. Nahung teitei hon ding ta, kakhut hon tuh liuva, kap liuva, kache hon lou pi chu. Kanaonu kangailut mo jong hilou, dihlou hi chu. Ei tahsan lou chu kham ngol, kalhun hon le katoh kaluai in hou hon ding, kataopi jong le atahsan lou ding chu ipi a pang ding ham. Ahijeh chu kache dan le naonu chu lhase kei, hung kit ham hung kit lou ham jong kahe tapon, nalhaset lou diu. Pathen in mopoh neipeh u chu nu le pa te insunga dinga. Nan sei ding ajo le kitho diu. Houbung mission i min pat pau chu boipi dau tin, asunga lhagao chu boipiu te, houlhacha hon. Houlhacha kahet tuan chu chu boipiu te. Khamthei ju khosunga um ho chu, nahet kiu kiu chu me, ipi dia hop som a maicham chu, nalah a Pakai koma nalhan a, ipi dinga odia thi phat le, nakhut ita khu nalhan a, pon kang khat a nakivon jeh a nang chu, milen tah tabang ama chu, nachung thu kitan di chu me. Ichung thu kitan di chu me, nahet thei uva. Kikhol u te, namu kikhol u te. Alei lhou eiho, ajoh jong eiho, agent jong eiho. Nute didin, ijao chol ham kati chu, Old Bazar lhanga nikhat iva toh chu kati chu, nu kati. Achanu toh ju asun hana. Adon ho chan achanu chu ahi lele uvin tin, kavet nom behseh chomkhat kahin vet. Sungloi le tang o, kino tang a ipi nadinpi ham ati le. Khatpa chun boi, kei a in koi ve, ati. Hoi pu jong kavet nom behseh kati le. Eimi hiu chu, lutna akhon jouse chu pai manga na. Ajang sama chun mana, Pathen nanei am nanei lou am ti di chu kalunga um chu la. Asama chu mana lo a, Jesu nan nahet nam ti di chu kalunga um. Kaki control lal chu la, katisa jeng. Ati la Pathen helou ho, meilhou juju na lhanga chu, Christian ho kigol u ta. Iti najoh thei uva ta kati le, palmit um ahi tiu chu. Iga vo a, iga lunghan le, ei chu min hung kap chat di dan chu. Abek ding, seijui nei u chu la mu ho chun. Ahile, ahoubung mi ho chun, ihet lou ham kati chu la pastor ho chun. Akhu am tete di chu mo khu, khu neilou a hung peng chu Kuki chate umlou di chu me. KBC, KCC, ECA hi tete ding. Na Presbyterian ma UPC hi tete di chu, chiva ju ju CC khu. Sugnu la ngailou le, Henglep la ngailou le, Kangpokpi la hoi tete di chu me. Hai hilou hel di chu, ei pao tho lheng sat nu. Pangal beh hile kalungdam nante. Ei, mi ngan chu la juju ho khu namu uva. Ahile chu chu, aga dol ho chu koi ham tile, eimi hi kit. Nilhah khat nang chu. Nidanga taona manga hung vale le bi phaicham ho khat. Hung kham. Lamlen jong cha ti beh ma cha te, so lai ta khu chia. Chingam ho taona manga vale le pa chu ana kham inte, kavet le ama chu hi. Ajoh jong eiho, adon jong eiho, athi jong eiho. Hichea khamthei a sum le pai kihol ho, hingtoh ho chi ho, tano chi jo jong abon a eiho, acho jong eiho. Ahi chu chu kona sudih di ong. Pakai in hiche chu kisudih uvin ati chu me. Hiche chu nam ngailut ati chu chu chu. Ahi chu sese chu kisempha uvin kangailu uve tia hung sei chu Pathen lhagao oi chu. Ahi chu chu thilha ahi ati uva. Akijoh joh, akijoh so, acho cho na cho. Ahi langa hop so maicham a lutna, gari thao ikisun uva, kal khat ikichoh bou le, ilung u lhai ta. Hepa lunglhai lou pi chu. Pathen lunglhai lou pi chu. Hijeh chun Kuki nam mite kanam deilhen kangailut, namanthah diu kanom poi ata Pakai in eihung kou ahi. Tuna koi mopohna, miho mopohna ahi. Ichateu ju don am jong ikitho di, taopi di, iboipi diu chu. Aju imu jongle ingah diu hi chu. Seplai imu jongle ingah diu hi chu. Nilhah khat a ju hon ho kamat u. Anu pa hana hung hana chiva kamat u chu thudoh nop kei chu. Boi ju, ijat jat nahon chu nang kati le, keini hi kahat hon lou chu. Nikhat na hi, 130 ho tabang kapedoh hon e ati. KG 100, litre 100 le litre 30 chu nisin seplai kapedoh hon e ati. Gong keng keng hon. Boi nangah nom hon lam kati le. Ahi cha sum kimu hi nom behseh a adang kibol nom talou. Adon jong adon hon, hon jong ahon hon. Litre 100 le litre 30 chu jingkah la hung la jiuvin. Ni akihon kila jing ningkah la hung la jiuvin. Ahile sum chu hoiya nakikoi tam tile bank a kikoi hih to. Amani chu thi didi hon khat pa chu oi jong jom ta chu. Bank a nasum koi chu koi neh dan nakoi ham kati le ken kaneh ahi. Naneh man kahi e kati. Ahi langa ju hon chu ijat nei ham kati le katam mong mong uva ti chu kompong to uva chu kakigol uva kahon u ahi. Hilanga nute hon ahung lah jiuva akivei hon. Hiche chu kapeh son jiu ahi ati. Ahi chu hoa chu hoilai chu va Pathen lhagao in gam u chu op khum a. Ji kihonna lhanga chun Pathen lhagao hon natong mong mong dem kati chu. Aju kihonna cha vang kapha naipon, nochi hol ka kaphan. Meithai ho hom kaphan, Tipukim lomna kaphan, Chaga homna kaphan. Abon vang chun kapha chin tan. Ta kaphah lou ne ju kihonna mun chu. Iti di vam chan chu vet nom um chu. Ahon dan u vang chu kihe ha. Ipi na lha jeng u te la tu langa hi ahatna dinga lou, ahilou le sandal se ho khu i atna, hilai sandal se hung chom ho in vel dunga na, i pai ho hi. Ahi chu khu i sop thing le al kit poi ti chan nen khu na. Sandal se khu kitan bung bunga i lha le ju khu chi e. Ahi ti chu adon tu mo ho chu alhu asu kha ahi ti chu sandal kisemna chemical khu na, ju la a chu i lha le ahit hat dan. Acha jan lha pang chu ju don jan le pung tai pung 10 hung hi le gate hi ki strict ta chu ju kham ngen an pu diu anumei pasal. I nam u hi dam ta lou chu tuna ipi dinga chu kidam dam u ham. Viau te boipiu te. Keini jong thang cha se le mi 200 100 na counseling team ho to ka boipiu khu ju ne sa ne no chi ju atam jo hi chu. Ka boipiu, akham angol. Kicholna di ampui e, i gam u hi Pathen in ei ngah uva ahitai kan kute. No chi jo jong apung e, ngahsah u te, panla u te. Kau jong apung e, ipi dinga kau apun chu na nama akei u ham. Kiman u chu la. Tang pasal nga kivop mo va, nungah ahel uva, arep sunsun u chu kau kisoh chat chat. Sagi lang kamat hon ta chu amau chu. Pasal nga ho chu. Nungah ahol uva, phone achoi uva, avet uva, mel hoi hoi ahel uva, khat pa dinga khat ahel uva, khat pa dinga khat ahel uva. Ahi chu chu asuhset uva. Ipi dinga ta chu nabol u ham kati u le, keiho dinga ka missionary feel u e. Naho kadeh nau, i kichu nau e, i kivet diu ahi ti. Sex a na katoh u ahi ti. Ahile chua chu numei hi sagi kamat hon ta chu. Khat nu hi akipui a, khat pan a in a, achu ba koi tam a in kahol doh ding ati uva, address jong abon a pe na chu. Sah langa um a. Agepi a jia nei a lha khat ta chu ahin soldoh a, khat nu chu apuilut kit na, khat nu jong chu ahin soldoh a, chua hung kit na ta khat nu ampi a. Lha khat khat lha ni ni ampi jiji ahin soldoh jiji. Achu numei ho chu chua hung jia cha chu kahet hon chu. Hung kap jiu a pasal pa hung kibang tan, amna hung kibang tan. Ahile chi pasal nga ho chu amel u jong ahoi e ti chu nungah nu chu ahoi ahoi u ahi ti chu. Hiche chu i nop teng le eipuidoh jiuva dam lang, hoi lang lang, i zalenna mun ho uva apuidoh uva. Ahin luppiu le amaho chu kau kisoh ji ta. Ahi phat an kute chun kau in abol le tanpui jiu. Amaho jong chu kau ana hi ji ta chu. Kau ana hi ji pa chu keinin kasei hilou in amahon akisei u chu. Mi kamu thei tan, thisan kamu thei tan. Kaum khom jou uva pat in, evangelist pu dia din, amun a thingphung ho nasan adoh ji. Akum alhau, afit no abon a doh. Akicheh dan nan chan ning ka abon cha kei kamo anui ji cha doh achil cha le ji. Counseling a jong kho chapang ho kho jil ji chu. Chapang mel hoi jouse kau kisoh gam ding ta hila, pa mai me. Nachanu kau e kiti le nu le pan i thanom diu chu. Amani na het lou pi a. Khat nu didi chu pangal pan a cho masat pi in ka it dan dan chu ka kha hon ka peli hon chu la. Thum ati mo nga ti mo pangal ho. Oi, Pu John in a it. Ipi dinga pangal ho na kicho so. Ei mi hi le pha dia. A pangal pa toh kaum khom jou a pat chu mi sunga thi hoi kamu thei tai ti. Ahi cha chu ei mi pasal ijat nam khat ka kicho kit amanu chu na. Cha chu min ahet khat ahin sei kit chu keini koma. Chuvang chu thi toh kahin kisei doh tapon tin. Lamkai mi het thei len tah khat chu. Ahi chu pa chu na ka kicho chu ahin sei. Ahi chu pa khu ka gel teng a ji chang khu ka mo kichat chu. Kai tete di a chate vang lou di a jinu chu hi di ta chu. Ahi ti ja hi keini ka ti hon mo ja ja. A mi a tha ngai di, ahi ti ong kilhen mong mong dam. Khat cha ka kithat le mi a nu a pa lunghang ta di chu na. Pathen in a suhmang jong um na chu. Pathen in a suhmang um a, amaho chun gamkao in ka um ji tauve ti kit tau chu. Hiche chu thuchom kau kiso dan chu chu no chi jo a pun dan chu le. Chapang nu a kon a chun, henu lam khat vei chu bazar la hung in, phone ahin bol in, henu ka kipah dan, ka loi ho, 50 kati ho lah chu mi get in kei jeh in akijoh anga tauve ati. Amin u kaseidoh ding ti ja ham kahe hih in kaloi ho mi get in. Nang hitan ama pa chun kakichai tiuvin, akijoh anga uvin. Tuhin in langa hung loi, achule, hilai mun dalha a, kakiheto uvin, kakipah dan kaloi ho jong, kei jeh in akisem thah tauve ti. Ahivanga 30 val um nalai chu la na. Hiche chu kon ipuidoh diu ta. Chule tuna nuten lunglen tah a whisky drum napoh a gari neo a nalhai le le uva, dukan dunga nagathah uva, muntina nagathah uva, jucha ho toh nakihou uva, sector dunga nalut jiuva, sepai ho toh nadin uva, malcha hingpou nagapeh uva, nalut masat nadiuva, line nabol ho. Kamit a kamu teng le, an kane nom ji talou. La sepai sappa kaloipa, Pankaj um laiya chu, khatvei ikimupi chu, hung, kakihou oi pu ta. Madam, kei kapohnat khat na me ipi ham. Nanumei ho canteen a hung phat le, toh kasing hin chensah dan lang. Thil ho gift ho hin choisah dan lang. Chumi nature um ahin, sepai chumi ajeh cha toh kum alha kimuto lou chong le, strict tah a kium ahin, canteen ahi jeh a chu nalut lou lai thei pon na. Keiho nature chu la chu, keiho kivon jaipi na bui ba bui bui chu soldoh tang kati. Hilou. Nangin nasei le, hamlu Christian kahi natiuvin. Christian kihi nom keiya, na nature ho khu Christian hi nom na lunggel, nom lou na lunggel eipe ti chu. Mijol pa chu Leimakhong a, khamthei ka, camp kabolna, hilai hin foreign mi khat hung vahlut e tiuva, report amu phat na, kei man dinga hung chu, inquiry bol a hung na kakihet hon. Hiche molding haosa te na chu, ama chu counseling kabol pai pai le, Pathen chu atahsan. Hiche va chu la ngai posting hung chu. Bible jong kapeh atahsan ta, ahivanga, hiche langa Lamka langa posting hung jou a pat na chu atahsan na chu mang ta. Ju hung lah ho khu, nang la ju don khamthei ne, aphapoi nati le in jong kingol ta. Ahinla hung lah khu koi dinga hung lah u ham ati. Nadon sang uva mi a dinga chi ajoh ho khun mi a dinga saplai kiti chu hatia chal mi that gu tina ahin na. Nangho ho toh kitoh poi keiho vang chu khoh ahi ati. Kajachat na tuni chan a kakihou hon talou. Ihinkho uva chu sim ding mu lou ta chu. Phone ahin bol uvin, sepai duty ho khat ani akihoupi uvin, lut masat na thei ham khat in, ti chu um chu la na. Hichu bou hi, hiti ding hi. Ahi chu nangho Pathen hi bahut bada hai ti chu, bahut acha hai ti chu. Hiche Pathen chu nahou le, ahoute chu mite vetton thei ahi ngai e. Ihinkho manpau jong na. Janin pate khat in phat ahung thum in, thupi kasei ding ahi tin. Ipi topic nasei ding ham pa kati hon le. Inam u kitah louna topic kasei ding, kasei ding nanop hon lou le nangin hin sei natin. Ipi ham kati hon le akhatna a. Golvah Christmas lenkhom ibol teng ule, nute pate an hon ho, tonvai ho, ahilou le mi hon sa lhang thum naneh uva, lhang li asakha uva kipoh hi bolsah pou te. Kum 90 mi kahitai ti chu. Gucha tabang ahin Pathen dei pon. Kiloikhomna Christmas a, golvahna a, an nehkhomna mun a, lunglhaisel a taona kimana neh uva set ding, ijeh chan a du le hinpui a nehsah ding, sakha uva poh pa hi, inam uva ngaote bol pou te ti. Kajipa ding themkhat, kachapa ding themkhat a sakha uva kihong, Pathen chate hin dan toh kitoh pon, hiche thu hi kasei got nahi. Ken minute khat in sei tang kate, nang pungkah ni nasei sanga kati. Apohnat chu, hita mi, bong khat itha le lhingset dinga, aneh u sanga poh atam le lhing ji talou, ahin neite ding jong anom poi ati. Chule mithi ni le akap ding le thi up ding khat cha umlou. Ikusa ni le leitol a lehset jong hi kalung adong e ati. An neh phat le mi adimset khu lungdon um e. Athi ni le khun kilehset na nang, an neh phat le khun mi pate bou chiu le ipi sem ati. Inam vai chepi diuva deisah kei ahi tapoi ti chu, request ahi ti chu. Anina a chu, thinglhang mi hiuvin, Pathen phattheiboh chate uvin, ichennau khojol a, in mun fit khat khat na iboi uva, langkhat an neh a tho themkhat ga tun koi kiti ho. Amau in lang themkhat neh, bang ileng le tham tupeh khat beh ga lei lhah jep ti ho khu, Pathen mite dinga gucha tabang in bol pou te ti. Imun fit khen a chun imacha boi ponte, ati chu. Hiche chu galai doh teitei a, galai lhah teitei a, insah te, inlhang te, fit khen a ganeh teitei, lungchang ipu jong in nam u vang ataote. Hiche jeh a kitom a, kidoi lai a, kibol a, kidal jong um e ati chu. Aching thei penpen chun fit khat chu i-ot le khat tia lung alhai pou le phatah tah. Hiche fit khat na chu ipi jong kitur a mo. Lamphong phung khat a kile le dim ta ding a. Hiti ho jouse in nam uva ngau tin, Pathen deipa athengpa hin um ute ati, ati Asepu chun. Dihlou ham na, hiche themthem chun kin na tapou te. He, evangelist pun jong kiong kan kaji. Bible in thutah le ngailutna, Pathen chate hing ding kilungset ding ati hilou ham. Thutah le ngailutna kilungset diu le chu chu um da hen ati. Sakhao a sapoh ro ho tukum, ta jong imasang uva laiya tukum mai Christmas iman diu ahin. Sa hon ding kitin. Hepu PS bong khat. CNC KNA, Oipu Jangneo bong khat. Oipu Jalman sil khat. Haosapu bong khat. Kei kabepa, Upa Thanga Molhoi a ama vohcha ni. Aijat chu tha diu chu. Ai chiva ho CC camera gup tabang a kifit lou le. Ai chiva hi nute an hon thei sese, pate an hon thei sese chu. Ni ni masanga jong lhung diu ta chu. Ani hon diu chiva hi, ti chi nai ta hi ini diu, kini chi nai ni diu, apuro mong mong um lou va ho ini diu. Khat na hung cha lou that le imat doh chat diu va ho na. Ai chu chu ipa vin an sei le an kong sim diu toh kan gel le. Asa chu jat kithat dinga, inam pumpui vai ni diu chu. Alhom jong la pet ta arrange ti khat ibol kit diu na. Vohcha ni toh bong li sil khat na alhin lou jong le tha beu le kichai. Ai jeh chu sana dingin na hanan kinol diu. Christmas nahet nau chu na. Ben na lung kisim na nikho phat kisei doh nai lou ahi. Chong kho tot nan nei kit diu ahi. Nahet nauva. Dih ta chu, dih ta chu. Ai chiva khu. Hol poli va, Pathen i thangvah diu. An kong jong i um diu na, inam pumpi va. Gal um jong le min Pathen in achate lhamon na lungmon nei peh u chu la. I galmi te khu lungkham a thi dih diu ta ja. Eiho hi Pathen in nam pumpi va i umpi nalai u chu. Lhamon na lungmon nei peh nalai u. I chang ho ve ve nang, i lou ga soh ho ve mong mong, be pai jong tukum a chu, kati le be sa kati le, ka khopi sanga lin khat um chu la. Be pai hung tha u chu. Ka khang in hiti ti be pai hi ka tu ro kha he ati u chu. I phattheiboh nau Pathen in nasa mong mong. Kum 30 Meitei te toh kihou hi jong le kithi hi ve ta. I gam ga ho, amo kho du cha kei vin ti. Na do ai thang lou kiti ho na. Ai, a chilu put di do chu mai san ti ho bang. A du cha di dan dan ho. Be to mu, be pal mu kiti ho. I ho ni na tha jiu ja. A chilu va dei bo ve. Amai khau kha ha run du cha ta ve. Eiho la neh siang lou a ga jing na, ta jong keiho lou langa jan lha ka chiu ta, ka de, ipi ta mo ana um in kilo jiu khu. Sijo jong, ba, khu jabap kan kipo, be jong, mang cho lou in aga mai mai me le bor khat an mai do. As, a jim ta lou chu lai vet le kimu a, Pathen phattheiboh i chanpi u ga mu na. Hiche nam mite chu ti kikilit sah da da, amen. Tuna Pathen in nei uva, khamthei i bol da uva, i neh da uva, i joh da uva, i thi da uva le, hepa lunglhai di ta chu. Nochi joh da uva, kau i kiso da uva. Hoitah Pathen dei a i hin uva le Pathen in i nam u atun sang de. Pathen thu hin thugu point 10 le point 6 tabang ka nei hin Pathen phasah la kit phat la sei tang ka ting. Tilkhouna mong mong tuni dinga kan nei nom hon e, tilkhouna ti chu ipi ham thilsoh ho seidohna report tabang kan nei nom mong mong hon ahi jeh a chu kan ni hon a ka hung din hon a Pathen phattheina report chu kan pe hon ahi. Tilkhouna hi kit lang phat le nomtah in ana mang kit tau tin Pathen thugu Pathen eipeh u jong aumin na. Tunia dingin hichan chu ana hin tin. Ka kipah behseh in, phat pha mantam tah ipi Pathen i thangvah uvin, phat chaina chan ahi jeh in tu hin, taona point in adang nei pou tin tuni in, koi i ngoh diu ham, kei ti soh keu te kei na. Gal a ana ve ho, live a ho jong Jesun angailu uvin alungset uvin. Janin UK langa ho, ahilou le, ipi pi tiu ham a ke, a kung an hin gamdang min ho, ho kibaihat jou pon. Achong le Japan langa jong Japanese te khat tong ka kihou uvin. Min vannoi hin Pathen loupina mu ta. Tuna jong ta jong live a pang uvin. Anga thei tapouvin ka kihou chu. Anga Portugal, Portugal. Portugal mong mong chu um jom di na. Foreign langa hon nasatah a video call an bol jeh uva ngah thei ji lou chu. Adang a sei kipana. Oh, na hoi an ti khu kipa mam ji chu. A kam thip thei dan u khu na. Ahijeh a khu foreign hon call an bol phat le keinin kang chap chap la lipstick ka kinu ji ana. Ahita ka bol ji. Japan pang chun, "Hi sister. Beautiful." An ti chu, ka ja hung cha chu. Na hoi an ti chu, vetna di ka het lou chu. Na, ki nervous thim hiu ho. Ami i hoi lou chu hesa chu, in nu neo cha kha, in na o be teng, i mai u lum peng vo. Gamdang a i potdoh le neopi toh kilo bou chu me. Ahivanga chu thanop thei dan dan o. Jan la UK langa ho tong anga thei lou ta chu ka phone chu ka koi nom ta lou na. Pathen phatna a sei u. Na holoi na pha hi ve thugu chu ipi ra kihon nin thot lou ham ati uva. Ahi chong chu kana thot doh ta chu. Hilai hi pang u, apa ama ho nan ti ji hi ve ka lhau si ji ati. Tunin apa ama ho, pa ama te jouse jong Pathen phatthei boh u. Na he na ba pa ama te. Pa ama ho jouse jong Pathen phatthei boh in tin. A ve lam jouse jong phatthei boh in tin. Mitsal liuva, lunghang tah a kinotdoh a pang ho jong Pathen in phatthei boh uvin tin. Matah a kisa jou jiu ta chu keini ka din ding ni le hin. A laptop a kiladoh uva diary, Bible ho phohdoh sa koi uva. Chea khu simsa jou le lhadoh pai pai kit ta ve to. Ahi cha kisa boi ho jong Pathen in phattheina boh uvin tin. Ka lunggil tah in Saipikhup khat khat kan silpeh uvin. Damsot uvin lang. Na ho sim dinga kan deisah chu Ephesus bung 6 chang 1. Chate ho Pakai jal in nanu le napa thu nung tia na baihat teitei uvin. I baihat u ngai i nam sung uva. Ken jong nahon jong. Amaho jal a hi kihat ahi. Ka thanopna chu jan nia Assam chainu i naonu kan podoh a mi kikap li gam ding hita aman drama an tho hi an ti chu. Ahile kei pi chun film tho jong lang ka thip di chu. Na, a sei dan u chu. Lhagao lam film tho thei ta chu me. Hilai a hi atah atah a live ti lou kisei lou kitong lou. Na sei sanga na mu lou jong atam jo chu. Na mu lou no jana na hung ji ta lou pi uva. Na hung ji ta lou pi. Pung ni pung thum a mi hung kipulut khu. Nui a gari sip kiti chu mihem a dinga hah hah chu. Kei mi gilou pen ban ka nui thei le nangho jong nui thei nauvin nati. Ahah e, jan lha hung galpi soh di chan e. Pung 2 langa mun khat a maicham taona ka nei u isa. Damlou hung kipu, security ho jong ngoi lha tau. Ahung ho jong serious ta. Ka boi dan u chu ka kikhoi gam di chan uvin. Ahivang Pathen jal in dam in ka kichai uvin. Thil bai hilou pi chu. Nam natoh kiti chu, nam kiti hi Pathen tina hi chu nahet thei uva. Pathen in amite, achate, adeilhante, Pathen insung natoh kiti na chu nam natoh kiti chu. Pathen insunga na kitong tina chu. Hia chu Pathen in avet lhih keu ahi. Nam ngailu te, Kuki chate, nam ngailu jousen mi angailu ti chu. Ami chu nam chu hi chu. I het thei uva. Pathen i tiu chu tuna ama na mu lou. Ama ka ngailu chu Pathen ka ngailu ni chu. Kei nei ngailu chu Pathen na ngailu ni chu. Hichu chu nam kiti chu. Kingailu ding, kilungset ding, nam kiti chu. I boncha kei focus uva tup uva. I nam u Pathen in damna pena dingin taona mang u te. Ju jo khamthei ju hon nu ten anga uva. Ju kijuhna lhanga khu boina lhagao alutna. Asuboi uva. Ju jo tapong e Pakai tah hung kisurrender na dingin tao u tin. Kani leiya kon ho. Khoin jong hin dal uvin tin jong in jong hin dal u hen aphai. Amaho jong adamna diuvin taopeh u te. Ani adon ho jong, ani alutna donna a oi u, akam u akhut ho. Hiche Pakai a ti geldoh a, kisihna neina dingin tao hitin. An dem hon jong, amit ahao Pathen in apeh a, lunggel apeh a chu an dem u ahin. Akhuti lou le Saul jong chu mi Pathen lhagao in ajah lai chu phana, lhagao dihlou hung lut phat na chu hithei talou pi chu la. Amin in lhacha, pastor, evangelist hijongle vang, lhagao dihlou alut phat le mihing chun adang boipi talou, mi demna di bou boipi ahitai. Eihon mi demna di phat inei pouvin, mi boipina ding donbutna di phat jong aumpoi. Kei khat chang kave hin he jong kahe hen. Min inbox a nin thot ho khu kamu ji. Ka video lai tah an ladoh uva an sei khu. Kagel ji le kanui ji ji kapachat na chu. Ei ngailu ve kati. Kaning kakah, kalim kamin jong khu CKL ipi pi, ahilou le CRS ipi pi an ham ho khu. Ei ngailu nu chu la. Kei jong tulai chapang pi ho nickname kasempeh khu me. Kangailut jeh uva min kasem. Blessy kati, cha neilou kum 10 lang ho, kum 8 kum 9 ho jan a chu mi thum birthday kana man u. Kin a min kasem ji. Cha neina diuva ana kitao Pathen in apeh ho jan a jong chu anom anom kakipah na lhum kei. Ka status a jong kahin koi in. Amin kisempi chu le ngailut jeh a. Atuna toh di tham di helouva. Laptop toh computer toh phone a, keiho iboipi a kamin hin sem a, keiho thu hin sei a, in dem ho chu. Namu teng cha chohpeh ta. Mah lou di chu me, ipang pa di jong ho kha lou piu. Imang jong amat lou piu. Kasam jang khat jong atheu hih ve, hole jong kati hi. Amin amu thei ngap lou, he thei ngap lou chu. O Pakai a boi ta, Sunday, Monday a boi tau chu ipi het diu. Sunday, Monday an sim thei phat le Pathen among phat thei in boh ta ve ta. Iboipi lou diu, mah, imah lou di, hilou lou jong donbut da uvin lang. Khat pa didi an comment khu, ka jinei lou thu ho nasan jong an sei in. Akihahsah boi dan dan khu. Alo kipe thei jong le jat khu seidoh hih ve ta. Pathen amo jouse jong phatthei boh ding taopiu hitin. Eiho chang jong. Imaban uva Christmas ding jong tao hitin. Jing le thai a camp ding jong tao hitin. Ibonchan tao hitin tao chaina evangelist pan in neipeh tauvin te. Ibonchan ana tao te phat chaina hita. Oh, Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Leng ho jouse leng, Pakai jouse Pakai. Ka nampi uva dinga